Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансене пырса тивекен хыпар ку. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗсен социаллӑ пакет пирки пӗлтерӗшлӗ ыйту татса памалла. Е ҫӑмӑллӑхсене суйласа илмелле, е укҫан илмелле. Калӑпӑр, ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан ӑна хальхи вӑхӑтра укҫан илет. 2015 ҫултан тӳлевсӗр эмелсем илес тет пулсан унӑн пенсин фондне ыйтса хут ҫырмалла. Енчен те ҫаплипех хӑварас тет пулсан унта каймалла мар. Паянхи куна Чӑваш Республикинче федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен 92 проценчӗ вӗсене укҫан илет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тулли соцпакет перекеллӗ мар тесе 3,5 ҫын заявлени ҫырнӑ. 300 ҫын вара социаллӑ пакета тавӑрма шутланӑ. Соцпакет виҫӗ пайран тӑрать. Эмел, санаторипе курорт тата транспорт пайӗсенчен. Тулли пакет хакӗ уйӑхне 891 тенкӗ те 63 пуспа танлашать. Ҫав шутра врач ҫырса панӑ рецептпа тӳлевсӗр эмел илмелли пайӗ 679 тенкӗ тӑрать. Санатори путевки илмелли 105, транспортпа ҫӳремелли 97 тенкӗ те 53 пус. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 108 000 ҫын федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курать. Ҫав йышран 88 пинӗ инвалидсем. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен йышӗнче ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫине тата ҫар хирӗҫӗвӗсене хутшӑннӑ ҫынсем, вӗсен тӑлӑх мӑшӑрӗсем тата ытти хӑш-пӗр категорисем кӗреҫҫӗ.